Vet du sånne her Raffalo, litt av min nummer, tekstil. Petsa siste, siste, siste tre. Kalja kannab vett. No, võtta mind kaasa issi. Ei saa sind kaasa võtta öisele ringile, aga võtan kaasa selle pooleliitrise pudeli vett, mida sa oled mulle annud. Ja võtan sinu kaasa oma südamesse, et ma kindlasti saaksin hommikul tulla tagasi. Kalja kannab vett. Kasvage, päevalilled, kasvage. Kasvage, päevalilled, meie vendade, õdede, isade, emade, poegade, tütarde eest. Meie palume teie päevalilled, kasvage, päike ja Jumal suurt vahet ei ole. Au meie maale annab Jumal meile võidu, annab ka psühiaatrid pärast, keda väga vaja on. Kalja kannab vett. Ivanko tuleb koju. Hoia mind 3 minutit, pane need koogud korraks maha. Sa tardusid, kellele sa mõtlesid? Ütle selle naise nimi, kelle peale sa mõtlesid. Susanna. Selle saad andeks.